Dwi wedi dod yma i roi braw i'r côr sydd yn canu un o'n nghaneuon i, sef Chwarae'n Trwyn Chwerw. Um, oedd o'n neis! Nes i sgwennu hi ym 1982, dwi'n meddwl, ar gyfer album uh, Bando, Shampoo. Oedden ni'n brin o un gan, a nes i sgwennu hi ar frys mewn laundrette. Um, oedd ffrind i fi wedi bod ar ei wyliau a wedi anfon uh, cerdyn post i fi drwy ddeud bod rhywbeth wedi mynd o'i le ar ei wyliau a nath o jyst dweud chwarae'n trwy'n chwerw, teitl dau gan. Felly pan o'n i yn y laundrette yn edrych ar yn knickers i, mynd rownd yn y tumble dryer, nes i feddwl, reit, oce, okay, nawn ni ddechrau o fanna. Mae rhaid fi ddeud, di chwarae'n trwy'n chwerw ddim y teip o gan sy'n ni yn sgwennu fel arfer, a di ddim yn teip o gan sy'n ni'n gwrando arni chwaith. Felly, er bod hi, dwi'n gwybod, y gan fwyaf boblo, poblogaidd o ran be mae pobl yn meddwl o fy Mac catalog, mae'n eitha isel o ran be dwi wedi sgwennu. A oedd gynna i ddim lot o ddewis i gael diddordeb mewn cerddoriaeth i ddweud gwir, achos oedd dad a mam yn gerddorion y ddau ohonyn nhw, felly oedd cerddoriaeth yn y tŷ o pen o'n i'n fetus. James Taylor yn aml iawn, Linda Ronstadt, lot o gerddoriaeth harmony. Dwi hefyd yn licio stwff uh, heavy metal yn fawr iawn. Uh, fi deud heavy metal, rock tro. Dwi ddim mewn i Slipknot, pethau fel yna, ond dwi yn licio bach o Aaah! I Wanna Hold Your Hand gan y Beatles. CD diweddaraf James Taylor. Fy nhad, uh, fy ngŵr, um, Disney, uh, James Taylor. Byddwch yn neis efo bawb, cos os ydych chi'n neis, gewch chi fwy o waith. Nes i gyfweld â Gene Pitney unwaith, ac Angharad Rees, ac Eartha Kitt.